Sube. Dale, va. Sube, A ver, a ver. niñito. Sube, que ya me voy atrás. Eso. Eso. Claro, sí. Que se mantenga un poco el... Vamos arriba, vamos arriba. Vamos arriba, jálate, cadena de frío. jálate. Con eso no llevamos ya la fruta, sino ya la pulpa. Ya, híjole, ya estamos. Ahora sí, ahí nomás. Emilia, Claro, Emilia, mire para acá. Emilia. para llevar en unos fríos. Claro. Ya, ahí nomás. Hola. Unos 10 centavos. ¿Cuánto vale? Hola. Ah, Hola. Hola. Hola.